O da ne? Abi köpek. Neden ağlıyor ki? Çok yıpranmış. Galiba yaralanmış. Anne. Anne. Efendim kızım, kardeşinle ilgileniyorum. Anne, burada bir köpek var. Çok aç, çok sevimli ama bir de yaralanmış. Ve çok hırpalanmış. Kızım ne yapalım? Git evden bir kuru ekmek falan ver. Hayır anne. Ben onu bizim köpeğimiz olmasını istiyorum. O da ne? Bir tasması varmış ismi. İsmi çikolataymış. Bak hatta eğitilmiş anne. Olmaz kızım. Her yere tüy döker. Her şeyi kemirir. Ayrıca hasta olursunuz. Evde bebek var. Kardeşin var. Unuttun mu? Kardeşim artık bebek değil. Her neyse sonuçta çocuk. Ya bir şey yaparsa ya bize bir şey yaparsa? Hem sen ondan uzaklaş, yaklaşma ona. Isırır falan. Anne ya bir şey yapmaz. Ne olur bizim köpeğimiz olsun. Hayır olmaz Pamuk. Öf anne ya. Anne. Bu ne? Köpek kızım. Pamuk eve almamızı istiyor ama çok tehlikeli. Anne ya ne olur lütfen eve alalım. Çok sevimli. Evet anne. Hem biz onunla ilgileniriz. Tuvaletine de çıkartırız. Mamasını da veririz. Aşı günü gelince aşılarına da götürürüz. Her şeyle ilgileniriz. Oyun da oynarız. Hem o hiçbir şey yapmaz ki. Ne oluyor burada? Baba, annem bu köpeği eve almamıza izin vermiyor. Hem yaralı, aç. Ona biz bakabiliriz. Hiçbir şey de yapmaz. Zaten tasması da varmış. Eskiden sahipliymiş ama insanlar herhalde sokağa atmış. Neden insanlar böyle bir şey yapıyor ki? Aynı fikirdeyim. O yüzden eve alamayız. Durun ya. Bence eve alabiliriz. Ben o köpeği dışarıdan gözlemlemiştim biraz. Çok uysal bir köpeğe benziyor. Evimize alıp bakabiliriz. Pamuk gel sen benimle. Onu veterinere götürelim. Eşyalarını falan alalım. Aşılarını yaptırırız. Hem yarısına da baktırırız. Baba ben. Sen gidemezsin Milkshake. Ya anne. Benim adım Milkshake değil. Sakız. Aman. Bende akıl mı kaldı sizin şu inadınızdan? Hadi gel Pamuk onu götürelim. Gel bakalım küçük köpek. İsmi neymiş? Tasmasından bakayım. İsmi Çikolataymış baba. Çok güzel bir isim. Hadi gel o zaman Çikolata. Merhaba efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Biz yeni bir köpek alacağız yani sahipleneceğiz. Bizim evin önünde yani sokakta bulduk. Yarası falan var böyle hırpalanmış falan. Aşılarını yaptıracaktık. Sonra işte banyosunu, bakımını, sonra yarasına baktıracaktık. Bir de birkaç eşya alacaktık. Tamam efendim. Siz şöyle oturun. Veteriner hekimlerimizin içeride bazı hastaları var. Hastalar çıkınca ben size haber veririm. Yani süreniz gelince ben size haber veririm. Tamam. 10 dakika sonra. Sıra sizde Misket Bey. Tamam içeri mi gidiyoruz? Evet efendim. Hav hav. 20 dakika sonra. Tamamdır her şey bitti. Köpeğiniz şu an çok sağlıklı. Sadece biraz hırpalanmış o kadar. Oraya da krem sürdük. Siz de o kremi her gün süreceksiniz ve iyileşecek.
Bir de siz galiba eşya bakacaktınız, değil mi? Evet. Bu arada köpeğinizin ismi neydi Misket Bey? İsmi Çikolata. Teşekkürler. Öncelikle kulübeler için şuraya bakabiliriz. Öncelikle yatak kulübe şeklinde olarak bu iki çeşidimiz var. Şunun yani şu soldakinin bir tane de pembe rengi var. Sağdakinin de yeşil rengi var. Sizin köpeğiniz erkekti. İsterseniz şu da olabilir. Şunun yeşil de olabilir. Hangisi olsun Pamuk? Bence şu soldaki olsun. Bu mu? Evet o. Tamamdır. Bunu alalım. Şimdi isterseniz mamaları ve oyuncaklara bakalım. Tamamdır. Burada da şu pembe kaplardakiler içinde mama ve kabaşı beyaz olan da su kabı olarak kullanılıyor. Onlardan vereyim isterseniz. Olur. Oyuncak olarak da şu üst raftakileri tercih edebilirsiniz. Ama şu top, şuradaki elli şey, şu sarı olan ve bir tane de kemiğimiz var. Onlar köpekler için olanlar. Hangilerini istersiniz? Üçü de olsun. Tamam. Ben bunları fiyatlarına bakayım, öğreneyim. Yani geçireyim. Siz de isterseniz tasmalara bakın. Tamam. 10 dakika sonra. Her şey için çok teşekkür ederiz. Rica ederiz efendim. Bir sonraki gün. Çocuklar dikkatli olun, tamam mı? Tamam anne. Kızım dikkat et. Kızım iyi misin? Çikolata bir şeyin var mı? Kardeşim çikolata. Anne, çikolata beni kurtardı. Evet kızım. Teşekkürler çikolata. Sana en baştan beri kötü davrandığım için özür dilerim.